Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab yom, coj nej mus saib lub teb chaws nyob rau Nyab Laj teb na. Koj saib, tseem tshuav tej cov liaj nyob deb deb ntsam no. Koj saib na, hnub no ib lub hnub nyob hais tias tsaus fuab no yom. Nej cov mus ua neej nyob nram nroog nej puas nco tej lub neej nyob pem toj siab no? Nej saib na, no lawv khawb kev, khawb kev tob kawg, tej nplej os, khawb tag li luag tej daim teb tag li yom. Nplej twb tab tom siav siav thiab, twb tab tom yuav hlais thiab lawm. Hauv no muaj ib tug dej loj thiab nawb cov phooj ywg yom, muaj ib tug dej nyob hauv tob kawg tab kuv tiam sis kuv mus tsis laib hauv, kuv mam coj nej mus saib pem, lub pem no na. Coj nej mus saib lub pem na. Cov phooj ywg nyob hauv YouTube yom, no kuv mus txog pem toj siab, mus saib peb lub roob lub hav na. Twb txog pom ob tug me tub ntxim ntxim hlub no, saib tus nyuj na. Me tub, koj lub npe hu cas ua? Koj hu Tuam no. Ho koj ne me tub? Koj hu Foom. Ob lub npe zoo kawg ntxim ntxim hlub yom. Es neb yug nyuj no, kaj ntug neb pais kawm ntawv ka? Los zoo kawg yom. Ob tug me tub no nej tsis tau pom mas nej tuaj saib na, ntxim ntxim hlub lawm. Saib na. Pub ib leeg ib qho me me nyiaj ob tug coj mus yuav qhob noom noj neb cov phooj ywg yom. Ua neej nyob tes nyam, txawm yus tsis muaj los yus ib yam yus pab hlub luag tej me nyuam me tub me nyuam hlub txhua yam yom. Kuv coj nej saib lub nyam, peb lub teb chaws nyam nyob pem toj siab zoo nkauj yom. Saib ob tug me tub no mus yug nyuj yom.